Okay, as promised, dimensions na ta. Ito sa annotation. Sige. Um, okay. Let's try to copy as much as possible na the same siya ning nasa figure na to ha. So, click kaning linear sa taas. Or I think makadiram guro D. Oh no, DIM di siya kung dimensions. So DIM enter. No, so you rather just click on the linear. And then atong first nga dimension is ang height. So click from the sa upper part, sa uppermost part, and then the bottommost part. And then uh, i-move ang mouse to the side sa right kaya di man nakabutang ang 18 nga dimensions. Now you can see, ma'am, gamay kay siya, ma'am. Okay. So atong button, nita sa annotation, click on the annotation. Wait, I'll see if na by shortcut sa annotation. A-N. Taas pa. Click na lang to sa annotation na toolbar. So, you can see here, kaning sa second nga drop down nga kanang panel or box. Na murag ka ng paintbrush na ang ngalan kay standards. Ikaduha na, right below A nga na ay paintbrush sa kilid. So, let's click on the second one and then drop down. And then, manage dimension styles. There's a window ang inyo makita pag click nimo dito, Dimension Style Manager. I'm gonna ask about this one ha, unsay kanang nga window. And then ato ka sa click on modify. Kay gusto man niyo siya i-change. Modify. And then there's another window which is modify dimension style. Kaya ni-click mo ta sa modify and then ang standards. So let's go to fit na naman sa fit. Dinini mo pa mangitaon ang dali height bali sa or scale sa imuhang dimensions kay ganina gamay ram kitong 18. So let's click on this annotative diri under sa scale for dimension features under sa kaning use overall scale of kanang imo i-click which is already clicked here and then type i-click ba na kung annotative. I'm not so sure. Oh, no de. Okay, if i-click nimo di maklik ang overall scale. So let's make it bigger about mga 2 guro or at ito na ko 3 kay gamay ra katong 1 gamay sa ang 2 so 3 and then atong arrows di ay here manita sa arrows after sa 3 ay sa arrows and then usa man atong gustong arrow kaning closed field kaning tulo second third ang leader later on na para pa call outs or katong arrows na para sa radius so closed field mo sa natong gusto and then arrow size 18 we want it bigger so let's say mga 25 I think 0.25 so ilisa na to ang arrow size click ang arrow size and then wala anti-center marks break size I think ang distance na from the kaning center sa kuan ba sa ako you know what ako 8.10 0.10 o kung 0.9 o 0.09 balik siya dahil sa mark kay samo kayo ang but nga naglain kanang magpakita na sa kuan ba sa radius. So 0.9 okay lang 0.9 madara 0.9 na lang ta ito mag-change og 10. And then ato ta sa text nag-text na bata wa sa tay text kanila sa ta sa lines o sa symbol. Symbols and arrows at fit and fit. Okay, so i-okay and then click set current para magamit dito. And then, pag human sa set current, close. Okay. So, as you can see, kay set current naman ta, nailisan siya. And, I don't like the daghan king circle sa decimals. Di ba, murag, it's different from the figure. So, again, UN, manata ani, UN, enter. And then, ato ta sa, uy, it's not here. Difference siya. Wait, let me see. I will figure this out. Wait.
Okay. Balik kita sa annotation. Dim style. So, modify again. And then the text, primary units, decimals, scale factor. Oh, diri ta sa, diri, pwede ma-change here sa precision. Let's choose this one. Kining zero lang kayo. Di tapos og dimensions. Okay, wa matay mga point something. At kung naaman, siguro kanila ta. You know what, this one lang kay ang nasa sa ato ang figure wala may decimal. So bisag ang format niya decimal, ang precision is zero ra, walay decimal points. So okay, and then again set na nun, set current and then close. Okay, so na 18 na. I feel like gamay ra jud gyapon kaayo no ang dimension. Balik-balik, balik na sa ta. Manage dimension, at least makabaw mo ni ma-familiarize niyo pag-ayo kay sitag balik-balik. Modify, and then fit anita sa let's say five, sorry class, sorry for that. Okay, and then set current, close. There, enough na. There. Sunod kay ang uh, width, which is 12. So down, kuha na to, and then enter na sad to repeat the same command. Oops, wait. Nasad niya tong mouse. Ako ang mouse na 50-50. So, ang center sa ang width atong small circles. Then drop down, that is 2. And then enter na sad. And then ang lengthen here, that is 1. I feel like dako ra kayo ang kuan. Hindi siya makaigo. Annotation ta balik. Kasi ma'am, di ka decide. Well, maon siya nakanindot sa AutoCAD kaya may ilisan. Modify. 3 is okay. And then symbols and arrows. Arrow size is too big. And then break size. Oh, so break size. Okay na kang 10. Let's say 10 ka. 1 lang. Okay. So, okay. Set current. And then okay. Oops. O see? Nagagma siya. 1 is so stubborn. Dili siya. It refuses to. I think it's still too big for the space. So, ato i-move para ma-move siya. You know what? Mag-make ta og line. Okay. Dimensions, balik sa linear. Ang mga linear nga dimensions ato himuon na. And then, it's being stubborn. So, ato ilisan so ni, just object snap. It's still not moving. Wait. Balik. Hala, dili lagi siya. Wait. Ako i-off ang object snap. Di imposible set. We can't do that. There. Okay. Kani mo yung kandot. Experiment na mo class ha. Sa inyong kuan. Sa ni? AutoCAD. Diha man mo makaton yun. Ko trial and error. Sige, ang 2.5. Manitaon po na itong 2.5. Why is it 3? Oh, kasi nasayop ta din yun, no? Ato ba nili offset? Offset. Yeah, there. 2.5 man siya. Why is it telling me it's 3? Ang laki nga mag-mini. Balik ta.
It's because wala objects na. Ato ibalik. Endpoint. Okay, ito ganina mo to no, kasi stubborn kayo ang 1. Ma'am, mura naman kag kuan ma'am, live stream. Yeah, basically. Why is it 3 though? 2.5 maning height ganina. It's lying. See? It's 2.5. Oh, I think sa sa annotation. Let's see. Balik. Um, modify. Modify gyapon ha. Text height. 1.5 mo to ganina na. Ay, ato ibili ng 5. Pila ti ganina point. 13. Lagi nina basta magbuot-buot. Fit. And then, primary units. Text. Offset from dim line. Sakto naman, 0.9. 0.9. Nasa lang hero class. Sorry for that. I hope ano nyo na dungong. Oh no. Aligned ISO standard. And set current. Close. Again, erase tani kasayo. Another one. It's really a 3. It's not giving 2.5. Yeah, 2.5 matuto diri. So, here's a cheat. I will teach you. Kani. Pero, di mo ka-cheat na ko ani ha kung nako ipadrain sa inyo ha kay, of course. Ako may mo check. So, click on that, double click or triple click sa figure. And then, 3, di mo siya ma-change. As you can see, 2.5 dito ang height niya, di siya magawas. Di ni magamit ang pag I think this is a text underneath sa text. So or check spell as you can see here, check spell. So but or text edit actually. Text edit there is a work because we're editing the text. So, 2.5 and then enter. I mean clicks outside. So see that that's what happens. Mo na siya ang cheat code sa if you're trying to be slick pero you can't be slick with me. Kay bawa mo ko niya trick. So okay, so sa 4 na ta. Sa 4 na ta, dugay kita sa 2.5 na. Sa 4 na ta, asa ang 4? So, that is the dimension din sa lower left na vertical line. There. 4. No problem. Sunod, kaya sa pala yung linear nga kuan, nga height. Oh, the 1.6? Is it the 1.6? 2 pag yun do. Unsa gid ka? Yeah, ako ka ng dimensions din. Why is it a 2? Offset 1.6. See, 1.6, yeah. Let's see. Angled, angular. Line ba? Okay. It will give a 2 good. I think na-estimate siya. Ito ko i-explore more ang dimension styles na manager. Modify. I think ang katuloy sa arrows ay ang position. I feel bad now. I think sa position, ato dyan mailisan.
round off. Wag mo nag-round off. So, okay. And then, set current and then close. Set current para mailisan ng uban. Oh, sorry for that. Okay. Let's see kung na-change ba. Okay, na-change good class. Mao to ha. That one, I'm also figuring this out with you. And inato din siya pag-ilis. So, nagmagutang gyapon og decimal, at least one decimal point to the right para makuha ang um sa ni ang mga dili siya mo round off ba. Let's say 1.6 di siya mahimog 2. So para ang actual nga dimension which is 5.6. So now sa diameter ta nga kuan sa nga ani diameters nga um dimensions. So balik ta og click sa kuan sa dimensions kaning under sa linear kaning drop down niya and then ito sa radius. Okay, radius man ay diameter sa diameter. So kani pila ni diameter ani? 8.2. Okay. And then enter na sad kay gamit ta sa the same nga kuan nga command. So kani 4.8 na and then enter na sad kay mangita pa ba taglain? Oh, napan 3.6. Okay. And then radius na ta no? Radius na ta dito sa radius. So kato tong circle nga here yung invisible na reference line ay reference circle. For this kay kanina man segment gud niya atong gikuha, di ba? So another um radius na sad gihapon katong fillet. Oh, there. It will tell you unsa yang radius. Oh, how did they get the 2 times 1.6? Anyway, ito na mind kay it's basically talking about the other side. Meaning duha ka 1.6 na radius. So sa sunod ka ay the same gyapon ay diameter na ta gyapon dai diameter and then kani nga circle to here and then enter na sad kay magamit ta sa the same nga circle and then there 1.52 man no. Okay, we need to get to the 1.52. Balik na ta sa annotation. Standard, dimension style, manage dimension style, modify, around, let's put the 2 zeros. So, madali siyang difference sa precision sa kanang katong sa units. Diretso siya. Now, if mag-change ka sa kining sa precision, some number of zeros sa modify dimension style is basically mo round off siya if kanang usay nga ni if kwaon nimo ang zeros nga decimal. So okay, set current para ma-change ang tanan nga inyong the same siya og precision ato set current and then close. There. Okay. Congrats na to. Ay, napadaytay 4.8. 4.8 ato ta balik sa linear. Very good kita. Okay. There. There. Nakuha na nato. Figure 1 is a success. Hopefully. Okay. So, sunod kay I will talk about the kaning annotations more. Although naka-dimensions na ta. But before ko mo proceed, I want you to be able to make this drawing. Ha? Mana to activity. And then, for the classes nga MWF, next week, I want it next week by Wednesday. Sige, announce lang nako sa katong mayor's nga class. Also, ang katong 3C, 3C, third year na din na. Sa katong class na kung sa week kami magkita, which is 2B night.
I will also announce that sa GC. Thank you so much for your time, and please, good. Paminawan na ninyo ng mga tutorial because I know some of you really cannot meet with me karon nga Gmeet kay daghan ni message na ako nga ma'am di jud makaya ma'am kay yesterday katong di ang naglinog ba I wasn't katong class nagklase ko and then naglinog og kalit. Then, well, nagklase ko na sila and then it was really bad to see them, nalisang sa linog. So, this one, I think this will do, but if it doesn't, you want to know more and want to ask more, you can message me and then I'll Google Meet us sa ato ang time. Okay? Thank you so much, plus. Amping jud mo always. Okay.